Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye mu biro bye Dr Nsengiyumva Justin yagize Minisitiri w'Intebe. Kuri uyu wa kane tariki ya 24 Nyakanga 2025 Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yakiriye Dr Justin Nsengiyumva yagize Minisitiri w'Intebe, bagirana ibiganiro by'ibanze ku kujya inama ndetse no guhuza ibikorwa by'ingenzi u Rwanda rushyize imbere. Kuwa gatatu tariki ya 24 Nyakanga nibwo Perezida yagize Dr Nsengiyumva Justin Minisitiri w'Intebe, yasimbuye Dr Ngirente Edouard wahaze inshingano guhera tariki ya 30 Kanama 2019. Dr Nsengiyumva unafite ubwenegihugu bw'Ubwongereza akagira n'ubw'u Rwanda, ni umuhanga mu by'ubukungu, akafite impamyabumenyi y'ikirenga PhD yakuye muri kaminuza ya Leicester mu Bwongereza. Yarasanzwe ari guverineri wungirije wa Banki Nkuru y'u Rwanda BNR, inshingano zatumye ab'inkingi ya mwamba mu kwimakaza politike y'ifaranga ihamye ndetse no kurebera iterambere ry'urwego rw'imari rw'u Rwanda muri rusange. Amakuru agaragaza ko mbere yo kujya muri Banki Nkuru y'u Rwanda Dr Nsengiyumva yabaye umuyobozi mukuru mu by'ubukungu mu kigo gishinzwe ibya gari ya moshi mu Bwongereza mu ishami rishinzwe gutwara abantu n'ibintu. Ubwo yari muri izi nshingano Dr Nsengiyumva yatangije ibikorwa bitandukanye byafashe mu iterambere ry'icyo kigo. Icyo kigo kikaba cyitwa Leyland Road. Byongeye kandi Dr Justin Nsengiyumva yabaye impuguke mu by'ubukungu mu ishami rishinzwe umurimo na pansiyo muri guverinoma y'Ubwongereza, aho yagize uruhare mu gushyira mu bikorwa ivugurura ryahuzaga inyungu zose z'imibereho imwe, inonosora na gahunda y'imibereho kugira ngo irusheho kugenda neza. Mbere yo kujya mu Bwongereza Dr Justin Nsengiyumva yabaye umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom, aho yayoboye ibiganiro by'ubucuruzi by'u Rwanda mu muryango w'ubucuruzi mpuzamahanga ndetse no mu yandi mashyirahamwe y'ubukungu y'akarere nka COMESA, EAC, EPA ndetse n'andi. Dr Nsengiyumva kandi yabaye umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Uburezi, aho yayoboye iterambere rya politike y'udushya kandi akorana n'abafatanyabikorwa kugira ngo hashyirwe mu bikorwa icyemezo cya guverinoma cyo kuva mu Gifaransa himurirwa mu Cyongereza nk'ururimi rw'inyigisho mu mashuri. Akijya mu Bwongereza rero yagiye mu mwaka wa 2008, nyuma yaho yahise akomeza PhD yize muri kaminuza ya Leicester kuva 2011 kugera 2015. Afite kandi masters mu bijyanye n'inganda z'ubucuruzi n'imicungire yabwo yakuye muri kaminuza ya Nairobi, n'impamyabumenyi y'ikiciro cya kabiri cya kaminuza mu bucuruzi yakuye muri Catholic University of East Africa. Mu bijyanye n'umuryango Dr Justin Nsengiyumva yashyingiranywe n'Umwongereza igihe yabaga mu Bwongereza, ni nabyo byatumye ahabwa ubwenegihugu bw'Ubwongereza. Ubwo rero yiyongera kuri Professor Shyaka Anastasi nawe washatse umunyapolonye, bakaba bafitanye abana. Uyu rero niwe minisitiri mushya wagiyeho asimbuye Dr Ngirente. Abanyarwanda n'abanyamahanga batandukanye bakaba banaboneyeho gushimira Dr Ngirente ubwitange yagize mu gukorera u Rwanda mu myaka 8 yari amaze muri izi nshingano, kuko hagaragaye impinduka nyinshi kandi nziza ku buzima bw'igihugu. Nibyo rero twagarukaho duhure mu bindi biganiro.